Oh Jesus, siyabulela Yesu. Thank you. Oh Jesus. Most precious God. God Almighty. Sindisiweke inkosi Yesu yanenzela inceba yakucima ububi endandinabo uthi xa icula lomhlabeleli uthi ndandiyisoni esiki ndandiyisoni esiki kwabanye abantu ingoma leyo kwabanye abantu abafana nathi yi-reminder yokusikhumbuza ubumusa kaJesu sithathe kuphi sancwa nguye ngoba zonke izinto ezasinabo ukusinceda zange zisincede nathi zange sikwazi ukusinceda kodwa inceba yatyhoboza yasikhangela yasifumana alohlabelela yowisile nafunyanwa Nkosi yami nafunyanwa Nkosi yami izulu lakho kafutshane nje kule ncwadi ebhala nguPawulos incwadi yokuqala yabaseKorinte isahluko sokuqala ukufunda thina sawuqala isahlukwana sama-24 kuthi thina abantu abaye esikolweni 1 Corinthians chapter number 1 verse number 21 qala kwethu ukufunda aqala ku verse number 21 sesikhiphe sibese siya ku verse number 25 sihle nayo ukuyothi xhaxhe ngo verse number 29 egameni lenkosi enguJesu Kristu waseNazaretha. Christ died for me. I believe in the arrows to set me free. Oh, I love. Simply because he died for me. Who am I? Awushawude uthi kudenge.
Go. Sengaske uthi uPawulos apha. Njengoba ndingoyena mncinane kubapostile. Ndinomzuzwana ongemde ndihamba noJesu. Ndiyenda netrend. Ndiyenda nepattern. Endiyiqaphelayo apha kuJesu. Uba izinto eziclever, izinto ezilumkileyo uzijonga azidele, abesele ekhetha phakathi kwezinto, izinto ezibonwa sithi thina abantu abapase i-maths and physics esithi basizijonga thina abantu abangokleva bohome nohoshi sithi masizijonga sizibone sikleva, athi mayesijonga yena azibone zibubuvuvu. Ezi zinto thina sizibona zikleva size zithi izinto thina esizibona zidomu abeselethi ndinyula zona ke mna phakathi kwento ezikleva. Uthi nepattern uba ngaba ndijonge emva ndibuka ukuhamba kaThixo nomntu akasithathi isitye esiclean xa ifuna udlela, ngoba uba ngabe udlele kuso siclean, uba ngabe usifumene sesiclean siyawukhayisa esi sitya. Sithi udlela kumnje awundazi noba ndihlanjwe ngubani. But mayisichole simdaka wasihlamba ngokwakhe. Mayithetha kuvesi number 29 uthi wenzele into yobana kungaze kubekho sitya ayawuthi mayigqibodlela kuso sizizukise sona, nasiphi nisitya athe wadlela kuso mayigqibodlela kuso eso sitya sifike silale ngesisu sizibusa umbuzo uba whom I. Wenzele into yobana kungaze kubekho mntu ame phambi kwakhe athi I can stand before you. Wenzela uba wonke umuntu omaphambi kwakhe athi ndimile umzuzwana ndimele kwa wena Jesus. Sengasikuthi uPaul apha kuthi xa wakhangela ezantsi emhlabeni xa wayefuna ulanda umuntu wasibona izinto ezazilumkile awayinokuzisebenzisa phakathi kwazo wasijonga wazidela. Wabesele ekhethe yona yayikhe yabubudenge, eyona yayikhe yabubudenge xa wayefuna ulanda abantu wayithi igama wathi salvation, insindiso. Yeyona plani yayikhe yadomu uThixo wayize naye emhlabeni yokusindisa abantu, because izinto eziclever zasinoku-understandwa ngabantu bazamkele nge-understanding, but uthi le nto idomu andifuni yamkele nge-understanding, ndifuna yamkele ngokholo. Jesus. Lelo umbhalo amaHebhere sithi ngokholo siyaqonda, ngokholo we understand. Verse number 25. Insindiso phakathi kwethu singabantu yeyona solution uThixo yayikhe yabubudenge ukuza nayo phezu kwabantu. Yes. Verse number 25. Kaloku into kaThixo abubudenge inobulumko kunabantu. Into kaThixo ebubudenge Jesus inobulumko kunabantu. Yes ma'am. Nanto kaThixo ngathi inamandla. Yes ma'am. Yomelele kunabantu. Yes ma'am. Mawathi khumbulani into enaniyiyo ukubizwa kwaNokuthixo. Babembalwa kuni ababezizilumko ngokomgangatho wabantu, bembalwa abanamandla, bembalwa abangabantwana begazi. Ithi le verse bangcwaliswa ngegazi.
into kaThixo eyinsindiso ibubudenge kuthi thina abantu bakleva. Na uthi bayithetha uPawulos uba ngaba ningazijonga nina nilibandla laseKorinte elisele lisindisiwe lithetha ngalwimi zimbi, maya wayefika phakathi kwenu uJesu zangafumane bantu baninzi balumkileyo, zangafumane bantu baninzi banamandla. Anemlandeli sengaske uthi uPawulos eKorinte kwafika uMasibuthe owayeyinceba kaThixo iqulathwe ngumuntu uJesu. Yafika bekhona abantu ababesele bene-advantages ngokwendlela yabo, yabashiya abantu abane-advantages, yakhangela abantu abangena-advantage, yabenyula one by one. Yabashiya abantu abasele beku-step number 2 of life, yabashiya yakhangela abantu abaku-ground 0, yababutha. Yabashiya abantu abathi ndinjenjenje nguma, yabashiya yafuna abantu abazothi ndinjenjenje inceba. Jesus. Yabashiya abantu abasele bephila bene-advantage, yathi manqale ngo-0. Manqale ngo-0. Jesus. Ndibabuthe one by one, banamathele encebeni. Izinto ezingenamandla zibizwe ngokuba zinamandla ngenxa yoba zihlangene nonamandla. Amen. Phakathi kwenu mani nozihlola bandla laseKorinte, akekho nomnye owayesendaweni right xa kufika inceba. Ithi lento kum kule ngqondo yam yohlwa imaths esikolweni, uThixo mayekhangela abantu ngoJesu, uThixo mayekhangela abantu ngoJesu uyabajonga abantu abashiya abantu abane-ability yokwenza, akhangela abantu abangenamandla wokwenza. Ndingangumnqa kakhulu xa kunothiwa kumiswa le ntente ezintsimbi zembini, abe seyithi uJesu na njengoba le ntente ifuna umiswa, nikhetha ntoni? Kukhona ingca, khona intsimbi. Thina abantu base-architect bayifundile i-maths, bayifunda ne-geography nobume bomhlaba, sibona uba ifunda esolid uzime. Imali yethu siyibheje, sithi le ntsimbi inako uyithwala le ntente ime. Ithi le verse namagama phandle, mayifika uJesu ekhetha into yokumisa apha, wokhetha ingca. Athi njengobani nanikhetha intsimbi, mna ndikhetha ingca for umisa le bali. Ayikhethi ngabinde, ayikhethi ibe ngaka, isuke nayo intente phansi, inyuse mayimile sijonga igap phansi kwayo, sisibuza ime ngani, athi ime ngam. Jesus. Hallelujah. Masisibuza uba kutheni ngagobi, athi imiswe ndim. Jesus. Izimelele because strong. Oh, Jesus. Izimelele because weak, but imiswe ngo strong. Nkosi Zulu. I-wisdom yabantu uthi mayethetha uPaul phambi koThixo ifika ibe phuwa njengentswele edliwa zinkukhu phandle. Nkosi Zulu. Jesus. Eyona nto yayikhe ya-weak Jesus kuThixo. Amen. Ngamagama phandle uthi uJesu uPaul mayithetha pha, uba ngaba singalanda embalini ngoThixo, sidlala itape record kaThixo, simbukele uThixo esebenza, uthi uPaul uThixo usebenze ngamandla. Amen.
mawayedala wadala ngezwi lakhe linamandla. Xa eqhuba amasirayeli uthi ndiwakhuphe ngesandla sami esithekile esinamandla. Jesus. Mayidabula ndolibomvu lidabula ngamandla akhe anamandla. Uthi njengoba ndijonga uThixo itrend yakhe itrend ebesebenza ngamandla. Jesus. Ekomperisa amandla wakhe namandla wezinto ekuthiwa zinamandla. Jesus. But mayefika mhlambeni izono watshintsha ikhasi. Wathi njengoba belikade ndisebenzisa amandla ndizawukhe ndisebenzise weakness ukoyisa yona nto yayikhe yanamandla. Ngoba abantu njengoba benamandla benazo izinto ezinamandla banento boyisayo bebonke isono. Akukho namnye onamandla okusoyisa, but kuso andizusebenzisa amandla. Amandla ndizowayeka ndisebenzise weakness yam ukuze ndibe namandla. Jesus. Ndinazo izinto ezinamandla wokusisusa isono, but to prove to you that I am God, even the weakness yam inamandla kunamandla enu. Uthi uPaul Manjo ngetape record iminazana waba weak ngayo uThixo wayesemntwini uJesu eleke Golgotha. Uthi akho mini wakhe wa weak ngayo nje ngalomini awaye badalile babembetha ngempama athula ngaphendula. Nama nikazazi uba xa ninombetha ngempama mhlawumbi ndangaphenduli ngezi mhlawumbi but uJesu wabonakalisa weakness. uIsaya wathula wathi cwaka njengemvu phambi kwabachibi bayo. Na uthi uPaul la mina wayibonakalisa ngayo weakness. Secret endifuna nambulekelwe yiyo la weakness kaJesu yaba yeyona nto yoyisa into eyayitshathele ngamandla phantsi kwelakha isono. Hey. Oh Jesus. Njengoba amandla awayezama unyanga isono ohlulekayo zange ndifuna uzana amandla because nandizothi ndingonamandla uthi uJesu uba ngaba ndandize nento strong. Jesus. Yeah. Esisono siwutheletha. Jesus. Uba ngaba ndandize nento strong njengoba besininzi into ezinamandla inkonzo ezaziwa ngamandla ebezizama ukuyisusa lento zoyisakala. Jesus. Ingqeqesho zamakhaya ezinamandla zamunyanga isono zoyisakala. Jesus. I-penitentiary jails ezinamandla zamunyanga isono zoyisakala. Jesus. Imithi enamandla ezamunyanga isono yoyisakala. Imashini zengcali ezinamandla zamunyanga idisease ohlulakala. Uthi uPaul uThixo wahlala wabukela wathi uba ngaba ndiza nento strong ezokoyisa lo amandla ami ndingangawaboni ndikhethe into weak. Oh, see. Ndikhethe into weak. Hallelujah. Abe ndifuna ubonakalisa amandla ami ndikhethe yona nto weak. Oh, udenge salvation. Jesus. Why? But all along I am bringing a solution. Phakathi kwengxaki enamandla phakathi kwabantu the solution a weak emehlweni abantu. Umshayeli Jesus. Yebo. Jesus. Uthi uPaul mawuhlala nayo la verse uThixo kunomkweni bakhe number 1 wakhetha into ezibubudenge ukuze ahlabise izinto ezilungileyo. Wakhetha izinto eziweak ukuze ahlabise izinto ezistrong. Wakhetha izinto ezibukeleka phansi
kuzajabhisa izinto ezibukela phezulu. Jesus. Amen. Mani ndiva Jesus. Ifike lento ndithetha ngayo efemelini kaMose. Ekhona ubhuti kaMoses. Ndoda ekwazi ukuthetha. Uzuyibona buyakwazi ukuthetha yiye yathunywa mayihambe yothetha noThixo kwingcwele yengcene umbingelo omkhulu. Indoda ekwazi ukwenza izinto zenzeke. Wabesele emva kwakhe kusiza uMiriam. Sizokwazi uqala ingoma athi yashe nenkweni yayo. Ayihlabeli ingoma ilandela ngabantu abayi2 million. Abashiya obabini wakhetha ithintitha. EliMoses. Jesus. Indoda ekhle ihlabele xa ukeyboard leyo uzongena njani njengale ndoda ngifuna. Yo. Hey. Wakhetha yona. Wakhetha akwazi ukuthetha uyithuma sibaba ihambe uyothetha indoda engakwazi ukuthetha. Jesus. Hey. I need to understand bathi ufika uThixo ngexesha le-Judges kuSamson umthuma makayotshata uthuma umuntu oyaziyo umthuma amabhinqeni kodwa amazi ubikhe amabhinqeni. Aniyiva le ndithethayo. Yo. Ukhetha uMoses amazi akwazi ukuthetha kodwa umthuma i-assignment yokuthetha. Yo. Jesus. Le ndawo wiki kuyo le yathi ndikuthuma yona ngoba ufuna ucace mhlophe ube ngabe uMoses uyathetha abamazeli thintitha bathi siyakwazi ihlo awukwazi uthetha wena tell us your secret. Oh, Jesus. Oh. Naye sozabe nazi impiko zokubhabha sozakhule emathumba ukuthi I can because immediately esohlukana nalumenzayo ukuthintisa kubuya back. That is why weakness engayisusi ekugcina unayo khabe ngamandla akho weakness. Wenza luba mawungathi yaphaphalaza Nkosi Yesu. ahoqa umva siphinde sibuye impawu ze-weakness because asimana kuba sinako. Wayibona umhlabela bathi simile umzuzwana simele kwawena mayinosuka Xa kunosuka Thank you, Jesus. uthi uPaul ndimjongile indlela asebenza ngayo. Ufike phakamdludlu bekhona abantu abaright wabayeka bonke kwamdludlu okhetha iphara. Understand? Okhetha iphara okhetha iphara weyokhetha uthufile ongalaliyo iphara. Yo. Oh, Jesus. Bekhona abantu abalala ngo-6 becofa ikhompyutha zabo Yo. bezifakela izibheks wabashiya olanda iphara. Because iphara alizuba na-excuse iphara because amadoda ekhe abizwe esizweni enezinto zawo abane-excuses. Athi amanye nisathenga umhlaba kwesimali ndinayo esikwashile. Athi amanye nisaluzile kumfazi kwesimali yolobola ndinayo. Iphara liyimpunguca njengam lothi ndibhizi intoni. Jesus. Yo. Jesus. Into lenzakeke ngayo. Yo. Mayethi mandohlukane ndizothi ndibambe ntoni ngoba ndihleli ndingenanto. Jesus. Nkosi Yesu. Umuntu azikhethayo izinto ezingenanto because uthixo ezinezinto sibambene entweni zazo bambene ezintweni zazo. Athi mayethi masihambe athi ndihamba naso ulothe ngumtshana wam ndihamba naye. Ulothe ngumtshana wam ndihamba naye.
ukhetha ithintitha liyakwazi ukuthetha kanti phakathi kwethintitha ufuna ubonakalisa amandla ithintitha elinguMoses lifana nabantu namhlanje esinoxa sibajonga sidinga abantu abaduma abantu abangenaso nesikolo walo xa ubabeka abangaphambili bekota bathi lithi izwi likaThixo kuMateyu 23 uYehova ngumamisi wami angisweli lutho. Oh, Jesus. Yo, into ezingazinto uthi Paul uzingele lezo zinto kuJesu. Jesus. Izinto ezihlangahlanganisa amavesi. Jesus. Izinto lokuthi masithethe. Jesus. Njengoba Jeremiah sikandikwazi ukuthetha. Uthi ukhangela zona ke lezo Jesu. Izinto ezithi mna neclass leka grade 4 yandehlula uthi ndifuna zona zonke. Jesus. Ndifuna zona ezo. Sisitya zawo lezo. Abonga uJesu. Hallelujah. Malika Jesu. One time ufika le ndoda isesixovulelweni ngensuku zempi sesixovuleleni izimele emkolombeni zimele ufika ingelosi xa ilibisa ithi khokhandile namandla Yo. njegwaleni esemkolombeni ufika uthi lo amasiyo khokhandile namandla because i-disadvantage yakho uyayazi le ndawo i-disadvantage into abangalibathi igorhandile namandla awunamandla amandla akho ndim Yo. manje ithi igorhandile namandla ukuthi igorhandile nothixo namandla. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Jesus. Earlier one time ufuna ukondliwa nguThixo esaleba kulanjile kwaIsrael abethi iBhayibhile phakathi kwabantu abekhona ifamily ezininzi uThixo wakhetha umhlolokazi waseZarafat ba umoya uEliya uzokwenziwa ngomhlolokazi umhlolokazi ongenanto umhlolokazi othi mayithetha nalendi nayo igutyana ndizolidla nomntambife wafika esithi uThixo kule weakness yakho nayo yokudla yondla nendoda. Andiyazi noba unescan now ndikhoyo unescan abakujongayo uba uwikiphi le ndawo wiki uyavele ngakuyo ke abe seyisithi ndifuna ukuwusebenzisa kule ndawo uwiki kuyo. Jongani abantu beziphunza uyanazi uba niwikiphi and ufuna le ndawo wiki kuyo so that amandla incamisa ubonakala uba ngawakhe so that ingabikho ndoda namamono zame phambi kwakhe yonke umuntu ozulisayo yonke umuntu oqhayisayo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ukhona abantu abaqabethethayo yo angisayihali imfundiso ngathi bafana nami ngoba nangisoyika ukusindiswa ngoba nikhulele enkonzweni yesalvation phaya emazantsi kweSunday school kusenibhadlile ndimdadlanyana khona yo ngaphakathi I know kumele ndiyasindiswa but the problem doyika uyimosha into yabantu engathi uba nangena kule nto ufika ndiyone into yabantu isisimilo sami sirongo ndiyafuna uqale ndilungise isimilo sami esirongo uze ndingene entweni yabantu right. Wathi uJesu
abona ndibafuna ngaba nesimilo esirongo kule nto yami right, so that isimilo sabe sirongo sifike zilungiswe yile nto yami right, so that mabephuma bangathi ndandise nesimilo bathi abantu abangenasimilo yenzi right, bangena kuyo berongo baphume sebe right. Sobahlala umhlabeni othandazi ndiphunyuke kanjani, andazi ndiphunyuke kanjani. Ingendoda namandazi into endiyaziyo, ndazalwa ndiyimfama, andazi phakathi nendawo bakwenzeke ntoni. What I know is that ndihlangene nendoda, ndihlangene noJesu, isitori sobomi bam satshintsha. Andiyazi process. What I know, le nto ndandizelwe ndiyo andiseyiyo namhlanje. uJesu usitshintshile isitori sakhe. Into ebangela uJesu aqabelo ziro abafana nalo nale ntethe into enhle ngathi nganesidima mama xa kunoshumayela abatana bona bathathe ngathi nganesidima mama. And I understand now uba kutheni khetho ziro abafana nathi. I don't understand, but uthi Paul unazo izinto ezinjalo, unayo into evelenze njalo, akhetha abantu abangadeserve, ayifuna ukubenzisa izinto ezinamandla khona ukuze abantu bangisi kulo ngoba kakhona phakama ku-wheelchair sozeze uyathanda na sozothini ku number 1 uzotsho ngububi athi umuntu ombonjani vusa ku-wheelchair mbenje asho ngububi number 1 asho ngisiku number 2 athi indlela bhitshe ngayo abonakala kade kanamandla oniphakamisa ku-wheelchair. Thina ukuthi kule nkwenkwana ikhona into engapha kwale nkwenkwana, wenzela loo nto uze abantu badlule ebantwini baye kulo uqabela abantu njengendoda. Yebo. Oh yes. Uthi uJesu uPaul mayithetha abangamagama phandle uyanazi one by one Jesus. And njengoba nazi one by one uzele nina one by one Jesus. Bakona abantu ababheka isalvation bathi insindiso into yobani, uthi ndifuna kanye kanye aba bathi salvation into yobani Jesus. Ababathayiwe yam uba ngabe uJesu befuna uhambele imizi nansiya imizi ebenoyihambe naye yethu. Thina sesaba beyond repairs, sesaba beyond repairs Jesus. Lezi sikuso inew death asizazi uba singaphuma njani. Uthi ndikhangela bonke azulazule azule ufune lahlekile ufune duvile nendlela ezengayo ezasemhlabeni ayinasidinga. Ngokuzalwa kwakhe akunasidinga, nomtshato wabazali bakhe awunasidinga. Because umama ke lo wafuna ukuba newatata ke sithi ndihlayixele ukutshata naye awunasidinga nomtshato wabazali bakhe. Oh Jesus. Nokufa kwakhe akunasidima, aphanye kwemthini ohlaza waphanye wathi le nto ndingengenasidima yile ndizokonyula ngayo izinto ezingenasidima.
ukuze izinto ezingenasidima zenziwe isidima. Ilento yami ngenasidima, izinto ezingenamandla zinikezwa amandla. Ilento yami ngenamandla, izinto ezingena-advantage zithole advantage. Kulento yami ngena-advantage. Ngamagama abantu mayiphakamisa abantu Thixo. God Almighty. Oh, Baphakamisa ngeleli. Ozileli namandla okubaphakamisa. Baphakamisa amakhalibhodi. Lebotshokayo. Kodwa abakhwele bangabotshoka. Amakhalibhodi. Into ebangela uba because amakhalibhodi awathembekanga xa uwabhekile. Afuna ufake nopetro emanzini ujonge phezulu uhambe by faith. Lento abathethwayo the just shall live by faith. Into enza uba sihambe asikhangelanga mmekweni sijonge phezulu. Senjenje isteps zethu azikhondola sithi asizazi uba sinyathela phezu kwani. What we know because sinyathela phezu kweceba. Sisibona singawi. We don't know why. Uyahamba wasiphendula wathi unamandla onganithi unosezweni. Asihambi kuba sibozo kwami. Siyamba kuba nosinga kuye. Uyasihambisa. Babe kuyangathi ngesayishiya sayikhala. Sarayikholisa inamandla. Ngesayishiya sayikhala. Bani kunendoda. Kunesithatha nejazi. Asiphoyela uthando lukaThixo. Sesinyanzela. Kuneyokwe. Ethatha into esibuthathela. Isinikeza amandla. Cela siphakame sibeke nyawo. Wasiphakame cela sibeke nyawo. Thala amehlo wakho. Cela siphakame sibeke nyawo siyathandaza. Uthando lwakhe luyasinyanzela. Thala amehlo wakho siyathandaza. Nilizandla zakho phezulu. Siyathandaza sonke sibeke izwi. Baba wethu wanamandla siyabonga.